siznen tort yapacamız. Tort içün bizge kerek dört yımırta, yağ, bir stakan şeker, üç qaşıq bal, eki qave qaşığı soda ve dört stakan un. Şimdi biz yımırtanen şekerni qarıştıracamız, soñ balnen yağnı qarıştıracamız, soñ ise un ve sodanı qarıştıracamız. Hamurımız endi azır, şimdi pek yımşaq oldı, şimdi biz onı dörtke böleceğiz. Hamur yımşaq olmaya kerek. Tavayı tıqalanlar, tort yapışmasın diye. Bu arada men öyle küçücik istemim yapmayım, bizge qurabiye. Menim qurabiyeciklerim pişti. Devam etemiz, balaçıqlar. Şimdi biz sarı yağnı tatlı sütnen qarıştıracağımız. Balaçıqlar, şimdi men krem qoyacam, soñ ise ceviznen mazlaycam, sepecem.